Hai no hai belai no lajima sincha pati mung patika ti prasado pharokni faising kok tuma khoi hangkorni chompawar PS by khobjak basai barini thijak surjo mohan debormani sajala suchen debormani nukhungni kok tamo hingke kini kha furui no hamjagui nukhung khamani suchen debormate nilu rani deborma phiaba kaijak furuke mungsa mani sainia tabuk chere khorok tang ungmani yaguloke rang mai manui khwnui sanka suchen deborma bihikno haini bagui butok khlaika tei nokni rukhlaika tei phasi charina bo naika hanai sawi khwnarika suchen debormani hik nilu rani deborma botebo saka bo bisi kaisa jora soi tongkha amo hai butok khlaijago sudo asak simia paithago bo kwthang tong tuteino tei khoroksa burino tui phaika bini sai hanai sawi khwnarika nilu rani deborma bo saka abo haike buri tumani yagulobo bo soi tongkha bini bwsaino hamiani kaham lama de phaino hanai sawi bujirui bo onglia tekto soimanliani bagai kokti salo chompa awarni PSO FIR khlaika bini bwsai suchen debormani mongoi hinai sawi khwnarika bukhuk nilu rani DD report Chumui TV noni kami hingke Ani kami hingke tokseya tamo buti noni kogot bo hairok mulai mani tamni bagi champa hawar bias ani bwsaya no ngo manui rok sano no bu phire sapire khayo nogo thandi rok hinai nogo manui nai de rang puisa nai de rok hinai ano bu phire sapire khayo tana rok hinai ripiri ko gangle nogo sikari hinga ang buti ka manui rang puisa talang manai omo hai busuk bisi rong bina rok songsar ka teni ni chere rok da angka ungkha tinjona korok tam kan chere ani him busani bungle tamo ani bwsai ni bumung ge suchen deborma bin para angka basai bari rotiram para tabuk hingke non tam hini nong luklai ro na nong nogo tam bo hai kebe murok ani ongke nogo manui ya atirok sauta koto kisu buku sitra sitra sau namanu pati japurun atirok sauta koto kisu every no ano abo haimang gundagi kongmang sau enggak boni pore hingkai bati kema ano nok niri khlainya ni mang nai tongo hingkai ang tong tutinyo abon pore hingkai ang tong tutinyo te kubuni buri bai kubul kha kubulya konei oburinyo telangi thangka telangi thamani pore hingkai 7 mas tongwi kya boro 7 mas tongmani pore hingkai teisa nogo kipili phaiman pore hingkai nang afrika bin nogo tongi tong nogon tongi bin nogon tongi tong je bo buri telangi khari thangman yagulo pan nge tabuk abon yagulo no tam tam rok khlai tong tabuk bo hai rok buri telangi thamani yagolong ke buma buka kipili telang thangka o burinyo kipili telang thaman pore hingka noi ko o burinyo nahari phai yang nang bai ke tosi tong yaro hine bupre sapire khayu obo hai ke mang ano nok ni nong ang lokang ano phaji rok rina nayo phaji rok rina nai kang ke lokai ang nok ni horono nong khorima phai ka kharei bai hong nogo phai ya jamtilago hingga jamtilago phaya konoi iko kumui hong toni rikha no 3 mas hingka ang nong khori phaimani nang thangnani bagi nang agiroko kono kon jaga rok mo hai sono salari dihni rok didari kha saka ang jotono no jano bai kha bong garam ba tin boro rong no jano kha borok salai kha salaya koni boro bui to boro kak di hinani jotono khapi dino hinu kaham kai tongai di hinu so ngete phanu ji ko kaham kai tongui de mano hine ang bobai thangi tongi kha thangi tongman pore hingai ko bo haimang si khai tong ka ang bobai hingai bo buti tong manani tabuk hingke je bo hai no chau bobo hai rok abo kok ngan bihing no ta toni de hingai no kathangi hakorop phomnani obo hai kok rok chau bo sabna sa ko pumuinyo saharo phun bai om hai rok ni saro tabuk nang tamo nai buskango ni cherai mak tham tongo nong pusida mano na bobo hai rok nong mane ang buini no ko si tongui tongman ang cherai na hare ang buti khai chari nani mane cherai ni logi tongo tabuk ang cherai hinke bo bai mang acha hingke tabuk nang jino no hai bupre sabra khama ti nang tabuk thana bo refer khlai ka nang boba kiti se khabi na ko de khabi yang te nang sekang go omai ke jing satuk jangmani bisingo je joto buri motha eba buri rok no nang boba hai koi mu rok sanan musung ang buri rong ni thani hingka ang joto ni thani no suba su sanam tungo je omo hai satuk jak tongmani bising suba su sanam tungo ano bobo hai kai be buta khairi mano mane no boba ki ব্যবস্থা khairi mano mon bagita ke bo 28 tariko phaya konoi an bihi boro boro hini baino sangkai ya sangkai ma pore hingkai nin bihi goro no
ini bayi bo sagang ke kuno kok ya lam ya anu bayu bo jala bayi kok sai dong boroni jala bayi Mana 3 mas ni pore abo. bo sagang go atak tadi go bayu enggak bo jala bayi kok sai dong nin pun wai ting mang ani pun to ani antani to pun bo gerei pun ni pun si bo jai ti gusti ro bayi phan kok sai dong na bo pun kai ma sampai ro go abo wai ting mana ang to kia bayi kok sama ni gerei kia bayi kok ma sama bo gerei kia jala bayi tak sama cawi dong ma bo gerei yang ako si Buano tunam kayo bagay. Tamro Ang kiri wang bui kay joto lubro kay tambo hindang no ang kiri bile lasi wo kiri wo.